Blanco pa ang Bureau of Fire Protection Goa sa kung ano ang kausakang nangyaring kasulo sa Sitio Laog, Barangay Buyo, Goa, Camarines Sur, poko mas o menos alas 11:11 ning aga kang Mayo 19. Sigun kay Senior Fire Officer 1 Eduardo Obias Jr., padagos pa ang pinagigibunindang investigasyon sa pagkakasulo kang duwang residensya. Kaya dai pa sinda makakapagtaon ng konkretong impormasyon sundo sa presente. Alagad maswerteng Mayo mandang nakulugan sa pangyayari. Same with sir, with the damage to property under investigation pa po sir, kasi sir naghahanap po kita ng si affidavit po sir, halik naman sa mga victims na po sir. Kasi duman kita sir madepende sir, kasi sinda po ang nakakaaram kang mga nasulo duman sa harong ninda po. Gibus na naman sa light materials ang mga nasulong harong na naging rasunda sa marikas na paglakop kang kalayo. Actually nagpunsa sir duman sa harong ni Mrs. Cubillas, nadamay lang po sa sir harong ni Mr. Duruin, kasi po sir, ano lang ang distansya na is almost 3 meters lang po. Magkaraniyan po sinda sir, and dakula po sir si kalayo niya, and si wind direction po kasi ring duman sa katayin na harong, and si katayin pong harong, may portion siya pong made of light materials din, so kaya nasulo po siyang madali. Ngunya na taon, ininang ikaapat na kasulo na naitala sa nasabing banwaan, kaya agad nanggad kang BFP sa publiko, ang dobling pag-ingat, urug pangunya na tag-init. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal